Good evening, SFCA! So we're so blessed to see you here tonight. Seeing your beautiful and smiley faces is a testament of God's goodness. Amen? So, who among you here is excited to praise our living God? Amen! Ayaw na naton pagpaiha. We are inviting everyone to stand and let us welcome everyone. Ayaw kamo pag-alang paglibot, paglamano an iyo mga bugto. I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. Oh, we are one. We are one. Oh, we are one. We are one. Oh, we are one in the family of God. Oh, we are one. We are one. Oh, we are one. We are one. Oh, we are one in the family of God. I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. For we are one, we are one, for we are one, we are one, for we are one in the family of God. For we are one, we are one, for we are one, we are one, for we are one in the family of God. Welcome, mga bugto. You are all welcome. Hallelujah. Remain in the atmosphere of worship, church, because tonight we will going to fill this place with worship, with gladness and joy that comes from the Lord. Amen. For this is our place of worship, our sanctuary, and people in this place will worship God in spirit and in truth. And every tongue will confess that our God is faithful, our God is good. Amen. Hallelujah. Every mouth will confess that there is no other God we will worship tonight, only the name of Jesus Christ. Hallelujah. So shout your praise to the Lord, church, as together declare this Psalm 66, verse 8 to 12. Let the whole world bless our God and loudly sing his praises. Our lives are in his hands and keeps our feet from stumbling. You have tested us, O God, and you purified us like silver. You captured us in your net and laid the burden of slavery on your backs. Then you put a ladder over us. We went through the fire and flood, but you brought us to a place of great abundance. Hallelujah. There is no other like God. There is no one like you, Jesus. Hallelujah. No one can compare to your goodness. Hallelujah. Your love endures forever. Hallelujah. We sing, shout praise. Come on, church. Sing, Yahweh. Hallelujah. Our God is faithful. Amen. Say Yahweh. Yahweh. Holy is your name. I don't wanna take it in vain. Say Yahweh. Yahweh, Yahweh, holy is your, holy is your name. I don't wanna take it in vain. There will be no other God. Yahweh, Yahweh, no Yahweh, holy is your name. I don't wanna take it in vain. Other God before you. Yes, God. There will be no other God before you. There's no one above. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There will be no other God before you. Come on, church. No one, no one, no one. No one like you. No one like you, Jesus. Yahweh, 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 Yahweh. Holy is your name. Holy is your name. I don't wanna take it. I don't wanna take it. Sing Yahweh. Yahweh, Yahweh. Holy is your name. Holy is your name. I don't wanna take it in vain. There will be no other God before you. There will be no other God before you. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There will be no other God before you. No one, no one, no one. No one, no one, no one. No one like you, Jesus. Come on, church. No one, no one. You are the sea, you are the seas. No one, no one, no one. No one can walk on the water. No one, no one, no one. Who is gonna answer, answer by fire? No one, yes. No one, no one. Who is gonna bring down thunders of giant? No one, no one, no one. Who is gonna silence the roar of a lion? No one, no one, no one. Who is this worthy, worthy of worship? No one, no one. Who is worthy? Who is this worthy, worthy of worship? No one, no way. No one, no way. No one, no way. No one, no way. Nobody like you. Nobody like you. No one, no way. No one, no way. Lover of my soul, my soul. Lover of my soul. Lover of my soul. Lover of my soul. Nobody like you. Nobody like you. Nobody like you. No one, no way. No one, no way. Lover of my soul. Lover of my soul. Lover of my soul. Come on, church. Lover of my soul, lover of my soul. Nobody like you, Jesus. Nobody like you. Nobody like you. No one, no way. No one, no way. Nobody like you, Jesus. No one beside you. nothing like our God. Yes. There's nothing like our God. Yes. So faithful. Come on, church. Just sing your heart out into God. Declare God's faithfulness, because nothing is like our God. No one is like our God. He's constant. Our God never fails, punto. Declare God's faithfulness in whatever circumstance that you have right now. We have an unchanging God, bugto. The God that delivered you from your past trials and pains, it's the same God who will see you through in your present ones. Hallelujah. Just sing your heart out to God. Open your mouth. Raise your hands. Give glory to our God. Walking around these walls, hiding by now they fall. is no way. And I believe I see you do it again. I see you do it again. Move again. Sealing your hands, this is my confidence. You never fail me. Your promise still stands. Great is your faithfulness, faithfulness. I'm still in your hands. This is my confidence. You never fail me yet. You never fail to love us. You never fail to guide us every day, Panginoon. You've been so faithful, Lord God. Here we are, Lord God. We trust in your promise. We trust in the process. We trust in your name, Jesus. For you do miracle things. You are working. You are moving in our lives, Panginoon. You do miracle then. You also do miracle now. Hallelujah. That's what we believe tonight, Lord. Oh, we trust in your name. Oh, we trust you, Jesus. Blessed assurance, Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood, and what He did for me on Calvary is more than enough. I trust in God, yes, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never trust Him. That's why, come on, church. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust in God, oh, my Savior, the one who will never, yes, He will. He'll never fail. He'll never fail. Oh, He never will, Lord. I trust in God, oh, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I sought the Lord, and I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. My Savior, the one, you never fail. You never fail, Lord. You never fail. I trust in God, oh, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, oh Jesus. We trust in you. We trust in you. For you've been so good. You've been so faithful. Come on, church. Let's give praise to the Lord, for He is good. He is faithful. His love never fails. Hallelujah. We give you praise. We give you glory, Jesus. Everlasting Father, our Maker, the lover of our soul, O God, we exalt you in this very place, Lord. Panginoon, ikaw an Ginoo nga waray nag-fail ha amon. You are the God of Abraham and Jacob, and throughout all the generation, you remain faithful. And you are being exalted in this place, Lord. Help us, Lord, to remember you. Even man, Lord, diri pa natatapos an tuig, kadamo an nangyari ha amon, Panginoon. Pero aada ka la gihap, Panginoon, kaupod namon. And with that, Lord, we're so grateful. We are so amazed, Lord, han imo pa mga paghihimuon ha amon mga kinabuhi. And as tonight, Lord, as we come to dig deeper through your word, Lord, may you reveal to us the secret of your kingdom. And that you are the God who is so gracious sa imo mga anak. And here we are, O God. We are so willing to be used for your glory alone. And as we hear your message, O God, may you ready our heart. May it penetrate, O God, ha amon mga kasingkasing. Mabaro kami, Lord God, ig-remember nga diri kami nag-uusahay. Kaupod ka namon, Panginoon. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, O God. Be with us tonight. We exalt you. We glorify you. In this we pray in Jesus' name. May-ada pa po didi hin lingkuran ha front para han mga adto pa ha luyo. Sige, mainom ak anay, ha? Kamusta kamo, mga bugto? Okay pa ba kita? O, an iba yana, ano, nag-start pa la nira klase, like, an SSU. This week pa la, and last week pa nag-start an iba nga campuses. So, welcome once again, ano, mga bugto, to our midweek service. Sige, may-ada pa po mga chairs nga diha unahan. Pas, diri na talaga kaya. Kinahanglan ta na talaga hin house. House, lot and building para talaga han aton church. Grabe an pag-expand ni Lord, ano? Praise the Lord. Sige, mag-start kita, mga bugto, ano? So, I have here a story to tell you. Kahit babaye talaga mahilig hit storytelling. So, let me tell you a story, ano, about hiya han usa nga bata. So, may-ada usa nga bata, ano, nagle-learn hiya how to ride a bicycle. So, first timer man hiya, ngan hin may-ada hiya kaupod, and that was his father. An iya papa, ano, aada pirmi ha iya upod habang nagta-try hiya mag-bike. So, aada an iya father ha iya luyo, tapos in every step of the way, gini-encourage hiya an iya father. Kapag ini nga bata, ano, nalo-lost an iya balance, an iya father, pirmi aada para salhon niya. Kapag nahadlok hiya, an iya father an nagre-reassured ha iya. Ngan hiya kaniya, "Anak, keep going la, adi la ako, anak." Day after day, ano, an iya father kapi-patient la enough para buligan hiya paano mag-bike. Ngan hin hasta umabot an time nga nabaro hiya mag-ride han bicycle on his own. Ngan hin years later, bugto, an family nag-face hira hin another challenge. Ini nga bata, child hiya before, now turning into a teenager. So, bata hiya before, yana teenager na hiya. Of course, kun teenager na hiya, an iya liwat father, nalalagas na gihap, ano. So this time, an ini hiya nga teenager, kinahanglan niya mag-cross han river during han ira camping trip. An iya kasingkasing na-filled han kahadlok. Nagpa-panic hiya as if waray may mabulig ha iya. But you know what, bugto? An iya bugto, an iya father kaupod gihapon niya during that time. Ngan nayakan man an iya father ha iya, "Nak, nangalimtan mo na hin-o an nagtutdo ha imo para mag-ride han bicycle? Nangalimtan mo na ba nga every time nahuhulog ka, aada ako? If waray ko ikaw pabay-i han una, kay ano sa tingin mo papabay-an ko ikaw yana?" Bugto, an problema diri kay an iya father nalagas na. The problem was that the son had forgotten. Could we all relate, bugto, nga may mga times nga sugad gihap kita ha aton relationship ngada kan Lord? Kapag an aton kinabuhi, sobra kadamo an mga nangyayari, nagpa-panic kita. Kapag may-ada mga problema nga nag-a-arise, nangangalimtan ta nga hi Lord, nakada man ngayan hiya ha aton during those times. When fear comes, ano, we remember an aton mga pinagdadaanan yana more than an Ginoo nga sobra ka faithful before ha aton. Ngan tonight, bugto, we are going to talk with the theme, Remember the God who has never failed you. So join me, bugto. Let's get our Bible, ano, ha 1 Samuel chapter 12, verses 1 to 25. Medyo huruhalabay ini nga aton passage yana. So bear with me. Let's read. Then Samuel addressed all Israel, "I have done as you asked and given you a king. Your king is now your leader. I stand here before you, an old gray-haired man, and my sons serve you. I have served you as your leader from the time I was a boy to this very day. Now testify against me in the presence of the Lord and before his anointed one. Whose ox or donkey have I stolen? Have I ever cheated any of you? Have I ever oppressed you? Have I ever taken a bribe and perverted justice? Tell me, and I will make right whatever I have done wrong." Verse 4. "No," they replied, "you have never cheated or oppressed us, and you have never taken even a single bribe. The Lord and his anointed one are my witnesses today," Samuel declared, "that my hands are clean." "Yes, he is a witness," they replied. "It was the Lord who appointed Moses and Aaron," Samuel continued. "He brought your ancestors out of the land of Egypt. Now stand here quietly before the Lord as I remind you of all the great things the Lord has done for you and your ancestors. When the Israelites were in Egypt and cried out to the Lord, he sent Moses and Aaron to rescue them from Egypt and to bring them into this land. But the people soon forgot about the Lord their God. So he handed them over to Sisera, the commander of Hazor's army, and also the Philistines and to the king of Moab, who fought against them. Then they cried to the Lord again and confessed, 'We have sinned by turning away from the Lord and worshiping the images of Baal and Ashtoreth. But we will worship you and you alone if you will rescue us from our enemies.' Then the Lord sent Gideon, Bedan, Jephthah, and Samuel to save you, and you lived in safety. But you were afraid of Nahash, the king of Ammon. You came to me and said that you wanted a king to reign over you, even though the Lord your God was already your king. All right, here is the king you have chosen. You asked for him, and the Lord has granted your request. Now, if you fear and worship the Lord and listen to his voice, and if you do not rebel against the Lord's commands, then both you and your king will show that you recognize the Lord as your God. But if you rebel against the Lord's command and refuse to listen to him, then his hand will be as heavy upon you as it was your ancestors. Verse 16, "Now stand here and see the great things the Lord is about to do. You know that it does not rain at this time for the year during the wheat harvest. I will ask the Lord to send thunder and rain today. Then you will realize how wicked you have been in asking the Lord for a king." So Samuel called to the Lord, and the Lord sent thunder and rain that day. And all the people were terrified of the Lord and of Samuel. "Pray to the Lord your God for us. We will die," they all said to Samuel. "For how we have added to our sins by asking for a king." So Samuel called to the Lord, and the Lord sent, sorry, next ngay-an. Verse 20. "Don't be afraid," Samuel reassured them. "You have certainly done wrong, but you have certainly done wrong, but make sure now that you worship the Lord with all your heart and don't turn your back on him. Don't go back to worshiping worthless idols that cannot help or rescue you. They are totally useless. The Lord will not abandon his people, because that would dishonor his great name. For it has pleased the Lord to make you his very own people. As for me, I will certainly not sin against the Lord by ending my prayers for you, and I will continue to teach you what is good and right. But be sure to fear the Lord and faithfully serve him. Think of all the wonderful things he has done for you." Last verse, "But if you continue to sin, you and your king will be swept away. May the Lord bless the reading of His word, ano? Grabe kalaba an aton passage. So, kaupay an story, ano, or kun nakagsubaybay kamo or nabasa na niyo an Book of Samuel. So, an Book of Samuel, bugto, it is found in the Old Testament, ano. It comes right after han Book of Ruth. So, it is the ikasiyam ini hiya nga book ha Bible. Ngan it tells the history of the Jewish people after the chaotic period han Book of Judges. So, we all know naman, ano, nga an Book of Judges, that is the darkest time han Israel. So, hi Lord nag-send hiya han mga judges to rule over Israel. So, adi an background, bugto. After ni Moses, ano, ig-lead an iya mga anak, an Israelite, out of Egypt, gingamit liwat ni Lord hi Joshua. And he was also appointed to lead them into the promised land. So, from Egypt, gintungan niya an dagat, di ba? An maaram kamo story ni Moses. And then, nag-rise up na hi Lord liwat han another nga magpapadayon, nga magbi-bring talaga hira promised land, and that was Joshua. So, after niya mamatay, ano, ni Joshua, waray na talaga na-establish nga line of succession. For about 350 years, God raised up series of judges who serve as military champions and leaders of His people. So, hadto nga mga time, ano, grabe kahukuri an mga nangyayari ha Israel that time. So, nagpapagamit hi Lord han mga judges. But during an aton passage, ano, pag-enter han First Samuel, nag-iba na ini hiya nga story kasi nagkamay-ada han transition. So, that period of Judges comes to an end han time na gin-anak hi Samuel. Because Samuel, bugto, hiya an gingamit ni Lord to pave the way for the establishment of the monarchy. Maaram kamo han monarchy? Di ba, it is led by kings. So, during that time, bugto, there are surrounding nations in Israel's. May-ada hira mga kings, pero an Israel, waray king ha ira. Grabe, ano? So, asya iton story han Israel that time. So, the book of First Samuel, ano, it tells about the story of Israel history from the birth ni Samuel up to han nagkamay-ada han first king hi Saul, and then hi David, an chosen gihapon ni Lord, the second king. So, hi Samuel ito an gingamit ni Lord. Didi aton passage, bugto. This is the official transition han Israel leadership from being governed by judges to being ruled by a king. So, amo na ini hiya nga time. So, ini nga aton chapter, bugto, it contains han aton passage yana, First Samuel chapter 12, verses 1 to 25. It talks about han farewell message or retirement speech ni Samuel as a last judge in Israel. So, hin-o nga ba, bugto, hi Samuel? Hi Samuel, bugto, he is one of the greatest and most influential leaders throughout an Israel. He was the last judge, prophet hiya, at the same time priests, nga nagpili ha iya hi Lord to lead His people during han critical time hini nga transition. So, an iya birth, bugto, miracle iton hiya. An iya mother, kun maaram kamo an iya mother, that was Hannah. So, hi Hannah had been unable to have children, pero grabe ni hi Hannah, ka-persistent niya duro mag-ampo ngada kan Lord nga tagan hiya hin anak. So, she prayed earnestly and God answered her prayer. So, in gratitude, ano, han naburod hiya, gin-dedicate niya an iya anak, which is hi Samuel, to the Lord's service from a very young age, bugto. Grabe, bugto, hi Samuel, nag-start hiya mag-serve ngada kan Lord as a boy. At a very young age, nakada na hiya han simbahan. So, hi Samuel an nag-serve hiya ha tabernacle under han priest na hi Eli. So, an iya mentor hi Eli. So, it was there, bugto, that God called him and Samuel responded with the well-known words, bugto. Ambot kon nakabati na kamo han kanta ni Moira nga, "Speak to me, Lord, your servant is listening." So, it was came from these verses, bugto, First Samuel chapter 3, verse 10. Gintawag hiya ni Lord hanggang sa han nagyakan hiya nga, "Lord, use me. Mamati ako, Lord." So, throughout an life ni Samuel, bugto, kapi-faithful niya ig-speak an word ni Lord ha mga tawo. So, here in our passage, bugto, lagas na hi Samuel. Oh, yeah, Samuel. So, hi Saul, bugto, gingamit na hiya ni Lord to publicly made known as a king. So, and this is, hano, an iya farewell message. Basahon naton otro. Then Samuel addressed all Israel, "I have done as you have asked and given you a king. Your king is now your leader. I stand here before you, an old gray-haired man, and my sons serve you. I have served you as your leader from the time I was a boy to this very day. Now testify against me in the presence of the Lord and before his anointed one, whose ox or donkey have I stolen? Have I ever cheated any of you? Have I ever oppressed you? Have I ever taken a bribe and perverted justice? Tell me, and I will make right whatever I have done wrong." "No," they replied, "you have never cheated or oppressed us, and you have never taken even a single bribe. Then the Lord and his son and his anointed one are my witnesses today." Samuel declared that my hands are clean. "Yes, he is a witness," they replied. So, kitaon ta, mga bugto, ano? Ha 1 Samuel chapter 8, an people nagdemand hira, an mga elders nagdemand hira han king. They wanted to be like the surrounding nations. So, nagdumaop hira kan Samuel, nga nagyakan hira, "Samuel, lagas ka na. Ngan an imo mga anak, diri hira naglalakat the same way as you do." Kasi grabe hi Samuel, bugto, ka-faithful talaga niya ngada kan Lord. Tapos, an iya anak, diri ito nag-follow han same walk nga may-ada hiya. An mga anak ni Samuel, hira Joel and Abijah, mga corrupt hira. They accepted bribes, ginpe-pervert nira an justice, gina-abuse nira an ira mga position. Ngan because of this, bugto, an mga elders han Israel, gin-asik ito nira hi Samuel nga, "Tagi na la kami han king, total an imo mga anak, diri man hira sugad ha imo ka-faithful ngada kan Lord." So, syempre, ikaw an leader, tapos yayaknan ka. "Nay, pwede balyuan ko na ikaw as leader? Tay, pwede balyuan ko na ikaw as a leader?" Malilipay ka ito, bugto? Di ba, diri masakit hiya. Masakit para kan Samuel an ginyakan ha iya han elders. So, it was something nga nag-grieve talaga hi Samuel. So, however, ano, nag-pray hi Samuel. Maupay talaga it actions na ginhimo ni Samuel. Instead nga damdamon niya, nag-ampo hiya ngada kan Lord. Ngan nayakan hi Lord ha iya. Pamatii hira. Actually, Samuel, diri ikaw an ira gin-reject. An ira gin-reject, hi ako as their king. So, bugto, an issue, diri hiya about nga an Israelite need nira han better nga leadership. An ira request, bugto, nag-reveal la hiya han deeper spiritual problem. They wanted to be like the other nations and place their confidence in a human king rather in God, their true king. Although, ano, hi Lord, gin-instruct niya hi Samuel la gihapon nga i-grant an ira requests. Pero may gin-command liwat hi Lord. Gingamit ni Lord hi Samuel to warn the people about what having a king would cost them. So, hi Samuel, gin-explain ito niya nga an king, adi an mga ginhihimo nira. Same as through the surrounding nations. Sige, karuyag ba talaga niyo han king? Asya ini an ginhihimo han usa nga king. Ginkukuha nira an iyo mga anak for military service. Makaruyag kamo iton? Igkukuhaon liwat an iyo mga anak nga babayi to serve in the royal household. Igti-take an iyo mga best nga fields, vineyards, ngan even an iyo mga gintatamnan. And at the same time, magko-collect an king han mga taxes ha mga naproproduce niyo, ngan even ha iyo livestock. And even an ira mga servants, kukuhaon han king para mag-work liwat ha iya. Ultimately, bugto, the king will make all the people servants han king. So, sugad ka grabe, ano? Gin-explain ni Lord nga kon mag-aaro kamo han king, adi an mangyayari. Tas nayakan pa ngani hi Samuel gihapon nga maabot an time nga diri kamo papamatian han iyo king. Tas mag-a-ask kamo kan Lord, diri liwat kamo papamatian han Ginoo. So, you see, bugto, nag-warn na hi Lord. Despite hini nga solemn warnings, an people still refuse to listen. Nag-insist la gihap hiya. Diri, karuyag la gihap talaga namon han king. Para maging sugad kami han iba nga nations. So, waray nahimo, ano na hi Samuel. Gin-allow man la liwat ni Lord. God then chose Saul, ano, to be the Israel first king. So, hi Saul, an nakit-an ni Lord na magiging first king nira. So, hi Samuel, he privately anointed Saul. Kasi, hi Saul talaga an iya story, and kon mababasa niyo it iya story, ano, about iya. Puro pares hira talaga liwat ni David, may-ada hira similarities, pero iba it ira responses. Hi Saul, he also came from a family nga diri kilala. So, kon publicly, ig-anoint dayon hiya nga king, damo an pwede mangyari bugto. So, during those time, hi Samuel, privately anay niya gin-anoint hi Saul. And after, ano, an victory ni Saul, before hini nga aton passage, kay nagdaog ini hira han battle against the Ammonites. So, na-amaze an mga Israelites, asya nga ready hira nga igtanggapon hi Saul as their king. So, Saul, ano, was publicly confirmed and proclaimed as king before the nation during ini nga aton passage. So, sometimes, ano, bugto, sugad kita han mga Israelites. Sobra naton ka-determined to get what we want that we stop listening to what God is saying. Mahilig kita ig-insist han aton mga own plans. Even man hi Lord, grabe na it iya pag-warn ha aton through han iya word, through han tawo nga ginple-place niya ha aton kinabuhi. There are times, ano, nga an aton cell leader or even hi Pastor Ate Celine, ngan aton mga ministry leader, ano, they give us godly counsel. But because it is not what we want to hear, But it is allowing our hearts to drift away from the God that we have. An aton mga kasingkasing, pilit naton gin-i-insist sa aton mga own way. To the point na nire-reject naton an wisdom ngan warning nga gikan ha aton. So just as how the Israelite did, hano, ha ira true king, and that is the Lord. So during ini nga aton verses, bugto, the people were celebrating a great victory because Saul had defeated the Ammonites. So in the midst han ira celebration, nag-celebrate hira kumadto hira ha Gilgal, ano. So hi Samuel nag-stood hiya before the nation and delivered an siya niya nga iya farewell message ha Israel. Instead nga mag-speak hiya about ha iya kalugaringon, ano, or i-criticize niya an mga naging desisyon han Israelites about choosing a king, hi Samuel, first niya nga gin-declare na willing hiya ig-hand an iya leadership pakadto kan Saul. So normally, bugto, an masunod talaga nga magsa-succeed ha iya as a judge is an iya mga anak. Pero didi, bugto, publicly niya ginyakan nga gina-acknowledge niya hi Saul as God's appointed king. And so, waray hiya nagreklamo. And at the same time, gin-demonstrate niya that he was not resisting God's plan. He accepted that his sons would not succeed him, but would live under the authority of the new king. So just like every other people, ano, Israel, he is so willing to submit. Ngan bago hiya mag-step down, ano, han iya ministry of being the judge of Israel, amo na ini an nangyari, nag-speak hiya ha mga tawo. The people, ano, nag-ask hi Samuel didi nga, "Sige, may-ada naman kamo king. An iyo king, an siya an iyo yana leader. So, adi ako yana ha iyo, lagas na. And my sons serve you, I have served you as your leader from the time I was born to this very day." So, nayakan niya, "Daw ig-criticize ako niyo. Testify against me in the presence of the Lord and before His anointed one. Kanay donkey or ox an akon ginkawat? Nag-cheat ba ako ha iyo? Di ba, kung mababasa niyo, grabe an heart ni Samuel didi. Have I ever oppressed you? Ginkuhaan ko ba kamo, nag-take ba ako han bribe? Tell me and I will make the right whatever I have done wrong. So, grabe bugto an heart ni Samuel. The people, ano, answered nga waray hiya may ginhimo nga dishonoring ngada ha mata ni Lord. So, kaupay, kun diri makikita naton, ano, grabe an heart ni Samuel nga willing hiya magpa-criticize. Kita, willing ba kita bugto ig-publicize naton an aton mga kasalanan? Are we so willing to open up ourselves to other people and let them judge us? Gusto ba iton naton bugto? Kaya ta ba iton? Diri, ano, bugto, makaarawod. Kay bisan kita aton mga kalugaringon, maaram kita an mga kamalian naton nga mga nabubuhat. But here, bugto, ginpakita ni Samuel na a leader's greatest credential is not position, but integrity. Sugad kaupay it testimony han life ni Samuel bugto. He was willing to place his entire life before the people and say, "Examine me." An iya leadership bugto diri hiya defined han iya posisyon as judge, but by the integrity of his character ngan an iya faithfulness ngada kan Lord. And this also challenges us today, bugto. Yana, ano, nag-live kita ha kalibutan kun diin damo an mga tawo an nagre-refuse ig-take an responsibility. For example na la, an aton pressing issue yana ha Philippines, di ba, an corruptions against the flood control. So, nobody is owning up mistakes, nor kun may-ada ba talaga nag-corrupt. Napapalibutan kita bugto han abuse of authority ngan dishonesty. And even accountability is frequently avoided. Pero bugto, kamakaarawod man ano kan Samuel. Opposite talaga hiya ha aton mga nakikita yana. Hi Samuel, voluntarily hiya, gin-invite niya an mga tawo to examine an iya kinabuhi because he had nothing to hide. Waray hiya kinahanglan igtago ha iya kalugaringon. Even though, ano, nagli-live hiya han culture nga may-ada liwat nangyayari nga bribery. Imagine naman la an iya gihapon, ano, mga anak nga nag-accept han bribe, gin-abuse an position. Pero hi Samuel diri hiya sugad bugto. And the same question bugto could be asked ha aton. Could we stand before others with the same confidence like Samuel? Could we invite people who knows us best and examine our lives? Could we honestly say to our cell leader, ha aton pastor, ha imo ministry leader, "Nay, Tay, kun may-ada ka nakikit-an ha akon kinabuhi nga diri nakaka-please ngada kan Lord, please yakna ha akon. Magre-repent ako because I wanted to grow." Kaya ta ito bugto? Wow, amen kuno. Yun ato nag-amen. Sige niyan, yan ka na, charis. Bali ito, ano, many of us, maybe, kun diri ka pa close ha imo leader or waray ka pa tapod ha imo leader, many of us, ano, mag-hesitate talaga to ask those questions because we are afraid of what others might reveal. Sometimes, ano, we are more concerned with protecting our reputation than allowing God to transform our character. But bugto hi Samuel, gintutdoan kita niya ha story that true integrity is not claiming to be perfect. It is living in such a way that our lives can be examined without fear because we sincerely desire to honor the Lord. Ginde-desire mo ba hi Lord nga ig-honor hiya? Then let us live as Samuel did. So after, ano, ni Samuel ig-affirm an iya integrity, an iya mga accomplishment, waray liwat niya gamita ini to defend an iya legacy nga, "Uy, maupay baya ako nga leader ha iyo. So, ha akon kabuo ka." ka-faithful hi Lord. Same as true ha aton mga bugto. We cannot truly understand the seriousness of our sin until we first remember the greatness of God's grace sa aton mga kinabuhi. Hi Samuel, na-witness niya throughout an history han Israel kung gaano hi Lord nag-move ha life pa ni Jacob, hasta nga nag-send hi Lord kan Moses and Aaron, and even use judges, ano, different judges para la ig-deliver an nation han Israel. So when they forgot the Lord and turned, ano, into their idols, God allowed them to be oppressed by their enemies. But whenever they repented and cried out for mercy, ano, hi Lord, kafi-faithful niya bugto. Nagre-raise up hiya han judges. Sugad kan Gideon, an mga pinanngaranan ngadi ni Samuel. Again and again, bugto, Israel failed. Again and again liwat, the Lord remained faithful. God's faithfulness never depends on our faithfulness. Maupay na la bugto nga diri nakadepende an pagiging faithful ni Lord ha aton pagiging faithful ha iya. Diri man ibig sabihin bugto, ano, nga an aton faithfulness diri hiya importante liwat. Rather, it means that God's character remains constant. Ginki-keep niya an iya mga promise. An iya mga promises ha aton diri kay tungod nga buotan kita, maupay kita. But ginki-keep ni Lord an iya mga promises ha aton because He is faithful, not because we deserve it. Usa ha mga nale-learn naton ha passage is that we easily forget God's blessing, ano? Kapag nakakag-face kita han mga bag-o nga problema, diri ta maalala an mga blessings na ginhimo ni Lord ha aton. Sugad han Israelite, they focus han threat na in front ha ira, instead nga ma-remember nira nga hi Lord gin-deliver man hira from generation to generation. Ngan sugad gihapon kita hito bugto. We remember today's problem more than yesterday's miracles. Diri ta talaga naaalala an mga mag-upay na ginhimo ni Lord ha aton kapag may-ada kita pinagdadaanan ha aton pressing situation. May-ada ngani old saying nga, "Bread that is eaten is soon forgotten." Natuod ka iton? An ginkaon mo dida han last week, naaalala mo pa ba? Naalala mo pa? Naalala mo pa ba kung pira ka ka times nag-inom han tubig adto nga time? Diri na, di ba? Di ka ngay-an nainom tubig. Balita. Bread that is eaten is soon forgotten, bugto. Ngan this is so true ha aton spiritual life. We enjoy God's blessings. Ginsa-celebrate naton an mga answered prayer naton, napasa kita exam, pumasa kita han aton gin-take nga board exam. Damo an aton mga wins. Ngan, sobra kita nagre-rejoice kapag hi Lord nagpo-provide ha aton. Then when another trial, hano, comes ha aton kinabuhi, we act as though He has never been faithful before ha aton. Ungod ba, bugto, nga pag damo imo problema, diri mo naaalala hi Lord? Or kun naaalala mo hi Lord, maupay iton? So let me ask you, bugto. Have you forgotten how God answered your prayers? Nangalimtan mo na ba kung paano ni Lord gina-answer an imo mga pag-ampo ha iya? Have you forgotten how He provided your needs? Nangalimtan mo na ba nga hi Lord gindadara ka niya throughout an imo darkest season? Have you forgotten the times He made a way when there seemed to be no way? Bugto, remembering God's faithfulness strengthen our faith for today and give us confidence to trust Him tomorrow. As I was, ano, studying hini nga passage, bugto, I just really cried about, na-remember ko kun gaano hi Lord naging faithful ha amon kinabuhi. I came, ano, from a family nga nag-struggle financially. Growing up, there were many days nga diri kami nakakakaon. Danay, tsamba na la nga tulo ha usa ka adlaw. But most of the time, grabe talaga to. Oftentimes, an amon kakaon adto mga instant noodles la nga may sabaw. Kaon kami ito. So, ginsusura ito namon before even ngani an asyete nga bubutangan suka or an fish cracker. Nga, diri kay bet namon bugto or trip namon, waray talaga kami ginkakaon. So, even an amon ginkakaon, ginaaro pa adto namon ha amon mga kapaturan. Makaarawod bugto. It's because I came liwat, ano, may-ada ako parents nga they don't have a stable job. So, waray man gud hira nakapagtapos. So, they were unable, ano, to provide everything we needed. So, opportunities talaga para amon hadton nga time, sobra hiya kalilimited. So, because of hito nga akon childhood, ano, I grow up with a lot of insecurities. Na-remember ko hadton akon mga classmates, may-ada hira mag-upay nga notebook. Tapos, an akon family, diri naman la makapalit bisan usa. Akon sulot hadto nga mga shoes is mga nagyayakan na. Maaram kami na nagyayakan na nga sapatos. Abrido na it iya. So, there were times ngani nga, even an amon mga basic necessities, like an deodorant, waray kami. Grabe ito nga kinabuhi. Oo, bugto. Diri la ha ginpapaupay ko an story, but that was our reality before. So, misan an amon ginhimo adto ni ate nga lotion. Margamo ko na, no, shampoo. Ginhimo namon nga lotion an shampoo. Kay diri kay liwat may anit kami or trip liwat namon, waray talaga kami kwarta. Minsan igparalit hiton. So, may-ada adto mga mornings or pag masulod kami eskwelahan nga waray kami kinaon, so nagbabaktas na kami ito. Thankfully, ano, bugto kay naukoy man kami dinhi la ha downtown. So, an amon talaga balay, hagrani la ito han mga eskwelahan. So, ginbabaktas la ito namon. So, waray problema kapag para la makasulod kami ha eskwelahan. Pero nasulod kami ito nga waray kinaon. Grabe ito, kagagasa namon dan una, di ba, te? Dida, yana. But ano, grabe, waray talaga kami ito ginkakaon. Diri kay nagda-diet kami or gusto namon magpa-sexy, bugto, ha ungod la waray talaga kami ginkakaon. So, yun, bugto. Looking back, diri ko talaga fully ma-explain kung paano hi Lord nag-work ha amon kinabuhi. Waray man ha amon family nga nag-push ha amon mag-aram kami, maupay. Pero kay tungod an amon reality nga diri kami, waray kami maupay nga mangangadtuan kon diri kami mag-aram maupay. So, an amon situation an naging motivation namon para mag-aram kami. Tapuson namon amon pag-eskwela. So, we believe, ano, nga an education, usa hiya nga gingagamit ni Lord as an opportunity para may-ada kami makaon, may-ada kami ma-receive nga blessing. So, by God's grace, ano, bugto, nakagraduate adto akon ate. Tukdo anay. Nakagraduate hi ate, tapos hiya an naging reason, hiya an gingamit nga instrument ni Lord para makaeskwela gihapon ako. So, yun, nakapag-eskwela kami, nakapagtapos kami. Ngan, today, ano, hi Lord, diri niya nagkukulang ha amon. Diri ko ginyayakan na utangan kami niyo, ha, nga damo amon kwarta, diri. Grabe la hi Lord. Han una, di kami nakakapalit hito nga mga butang ha amon mga needs. But now, grabe la hi Lord. Grabe hiya ka-faithful. So when I look back, bugto, I don't just simply see an hardship, ano. I see the fingerprint of God's faithfulness. Nag-practice na ako, di ko matangis, nahatangis man lagi pa. Grabe, Lord, bugto. Through every struggle, ano, may mga pakiana ka nga diri nababaton. Every painful situation or season na may-ada ka, hi Lord never ka niya gin-abandon. Continue hiya nga nagpro-provide ha imo. Continue hiya nga nagsusustain ha imo. Ngan continue kita ni Lord gindadara, bugto. And He prove, ano, nga an iya faithfulness, diri talaga hiya nagfi-fail. And that is the same thing, bugto, nga karuyag ni Samuel mabaroan han mga Israelites. Before nira ig-look an ira present situation, ano, he called them to look back and remember what God has already done. Kasi kapag na-remember naton an faithfulness ni Lord, bugto, we gain the confidence to trust Him today. And if He has never failed before, diri hiya magfi-fail yana, bugto. Remembering God's faithfulness, bugto, also exposes something else. If God, hano, gin-deliver hira before, if the Lord never abandoned them, if hi Lord always hiya faithful ha ira, then kay ano hira nag-ask han king? So, hito nga ginhimo nira bugto, that question, ano, leads Samuel to confront the real issue. Diri man an ira circumstances, diri an ira situation hito nga time, pero an kondisyon talaga han ira mga kasingkasing. And that brings us, bugto, to our second point. Recognize the seriousness of sin. Ha verses 12 to 19, nayakan ngadi. But when you were afraid of Nahash, the king of Ammon, you came to me and said that you wanted a king to reign over you, even though the Lord your God was already your king. All right, here is the king you have chosen. You asked for him, and the Lord has already granted your request. Now, if you fear and worship the Lord and listen to his voice, and if you do not rebel against the Lord's commands, then both you and your king will show that you recognize the Lord as your God. But if you rebel against the Lord's commands and refuse to listen to him, then his will will be as heavy upon you as it was upon your ancestors. Now, stand here and see the great thing the Lord is about to do. You know that it does not rain at this time of the year during the wheat harvest. I will ask the Lord to send thunder and rain today. Then you will realize how wicked you have been in asking the Lord for a king. So, bugto, an problema diri about han pagiging faithful ni Lord, ano. An problema about is han pagiging kakamay-ada nira nga unbelieving heart ngada kan Lord. Although hi Lord, ano, bugto, faithfully niya gin-deliver an Israelites, they still choose to place their confidence in human king. It is very important to understand that having a king was not God's problem. Kasi diri man talaga nga nag-ask hira han king an siya an problema, bugto. Diri ito about han pag-ask nira han king. Kay even before, nangako na hi Lord nga kapag mag-enter hira han promised land, maghahatag talaga hi Lord han king. So, gin-promise ito niya ha Deuteronomy 17. So, here, bugto, an problem diri nga kay kinahanglan nira han king or karuyag nira magkamay-ada king. An problema talaga is an ira mga kasingkasing. Hi Nahash, bugto, he is the king of Ammonites. So, gin-threaten niya an mga Israelites. So, humadlok talaga hira. Asya ito nga karuyag nira magkamay-ada king para may-ada magsi-save ha ira during hini nga mga wars nga nangyayari. So, still, ano, padayon hira nga nag-a-ask ngada kan Lord, even may-ada na mga warning. Even, ano, hi Lord, king nira, even ginbayaan nira hi Lord, waray nira ig-recognize hi Lord as their king. Asya talaga an ira ungod nga kasalanan, bugto. Not about wanting to have a king, but not recognizing the Lord as their king. That was their sin, bugto. They wanted to be han nations nga nakapalibot ha ira. So instead nga tapuran nira hi Lord, nagtapod hira han earthly king. They exchanged their trust in the King of Kings for the trust in the king they could just see. The greatest danger is not replacing God with another god, but replacing our trust in God with trust in something else. Bugto, hi Lord, gin-grant niya an ira requests. Ginhatag ni Lord hi Saul, but Samuel made it clear that receiving what they wanted did not mean God approved of the attitude behind their requests. Posible ngay-an, bugto, nga may-ada ka karuyag, tas igahatag ni Lord. Pero diri talaga will ni Lord ha imo. Possible, bugto. So be careful what you pray for. Kinahanglan talaga naton, ano, we have this humility ngada kan Lord kun an aton ba talaga ginpray-pray, Lord, will mo ba talaga ini? Because, bugto, sometimes si Lord, gina-allow niya ma-experience an very things we stubbornly insist on having. Not because nag-happy ito dida hi Lord, bugto, but because they reveal what is truly aada talaga ha aton kasingkasing. Sige, igahatag ni Lord, pero igre-reveal liwat niya ha aton kun ano nga klase nga kasingkasing may-ada kita. So Samuel then reminded both the king and the people that their future would not depend on having a king, but on fearing and obeying the Lord. So, ini nga message, ano, nagpo-prove la iton nga hi Samuel was really hiya an gingamit ni Lord to speak for the nation of Israel. Ngan hiya an magpre-pray para ha ira, para patawaron hira gihapon ni Lord. So, grabe, ano, hi Samuel, nag-pray hiya han rain. Tapos nagkamay-ada rain, nga very unusual man during that time magkamay-ada han rain, di ba? During that time kasi summer. So, harvest that time. Tapos tigda mauran, ano. Sige, kun tinuod ba talaga nga may-ada kamo kasalanan kan Lord nga nag-ask kamo han king, magpre-pray ako kan Lord yana. Kun umuran, ibig sabihin, nagkasala kamo ngada kan Lord. Umuran ba, bugto? Umuran, bugto. So the miraculous storm caused the people to realize the seriousness of their sin. Dida hira nag-confess ngada kan Lord han kumita hira hin evidence nga umuran. And it really teaches us, bugto, that sin is never just about breaking God's commands. At its core, bugto, sin is rejecting God's authority and placing our trust in something or someone else above ha iya. Let me ask you again, bugto. Is there anything ngada ha imo kinabuhi that taken the place of God? Are you trusting more in your own abilities? Ha imo job nga may-ada ka yana, ha imo finances, or ha iba nga tawo more than ngada kan Lord? Have you allowed fear to lead you and your decision instead pagkamay-ada ka hin faith? Sige, Lord, kay nahadlok ako. Kun ano na la an akon makit-an, asya na iton. Asya ka ba ito nga nagpe-pray, bugto? You know what, bugto? An aton king diri hiya. Sometimes our king is not a crown on someone's head. Sometimes, it is our career. Kwarta nga may-ada ka, relasyon nga may-ada ka, even han mga pangarap na may-ada ka, or even aton mga kalugaringon. Whatever we trust more than God has become the ruler of our hearts. The good news, bugto, is that kapag na-recognize naton an aton mga kasalanan, ngan humbly dumaop kita ngada kan Lord, His mercy is always greater than our failure. And that was exactly happened there ha aton passage, bugto. Instead, hano, nga hi Samuel mag-respond siya nga, "Diri, kay tungod makasasala kamo, diri na talaga kamo mapatawaron han Ginoo." Waray hiya nag-respond han sugad hiton. He responded with words of hope. Waray niya bayai an mga Israelites. Instead, han ira kahadlok, gin-point ni Samuel an mga Israelite about the grace ngan faithfulness la gihapon ni Lord ha ira. Though they have sinned greatly, there was still an invitation to return to the Lord. And that brings us, bugto, to our last point. Return to God with confidence. Bugto, an sin, nakaghatag ba ito ha imo han confidence? Or does it makes you more ashamed to come to the presence of the Lord? Tonight, bugto, the Lord is saying, balik ikaw ha iya with confidence. Don't allow shame, bugto, nga diri ka makadaop ngada ha Ginoo. May-ada ka man mga hidden sin nga ikaw la ngan hi Lord an maaram. Still, the Lord wanted you to come. Be honest before la ha iya. Nayakan ha aton last verses, ano, from 20 to 25, "Don't be afraid." Samuel reassured them, "You have certainly done wrong, but make sure now that you worship the Lord with all your heart. And don't turn your back on him. Don't go back to worshiping worthless idols that cannot help or rescue you. They are totally useless. The Lord will not abandon his people because that would dishonor his great name. Grabe, Lord, ano bugto. For it has pleased the Lord to make you his very own people. As for me, I will certainly not sin against the Lord by ending my prayers for you, and I will continue to teach you what is good and right. But be sure to fear the Lord and faithfully serve him. Think of all the wonderful things he has done for you. But if you continue to sin, you and your king will be swept away. So after han Israelite ma-recognize han ira mga kasalanan, humadlok hira. Nag-plead hira kan Samuel nga, "Samuel, ayaw gad kami pagbayai, ig-ampo kami ngada kan Lord nga diri kami magkamagtay." Grabe, ano? The thunder and rain na-awaken han ira seriousness han ira kasalanan, bugto. They realize nga dako ngay-an adto nga sala nga diri nira nakikit-an hi Lord as their king. So, they expected judgment, bugto. Di ba? Nayakan ngani hira nga, "Papatayon kami ni Lord." Sugad hira nahadlok talaga. Nga they think nga an ira kasalanan, enough hiya para patayon hira ni Lord. Pero bugto, hi Samuel nag-respond hiya ha usa ha mga maupay, ano, nga ginbasa naton. Nayakan hiya, pwede ngani magul-an na hi Samuel ha ira kay, di ba, ginbalyuan hiya as a leader. Pero naano hiya iya response, bugto? Waray hiya siring kay, "Ansya ito?" Waray hiya, diri hiya madunggo. Nayakan hiya, "Don't be afraid." Samuel did not ignore their sin. He openly acknowledged it. "You have done all this evil," bugto. Yet, immediately, ano, gin-point niya. Gin-acknowledge man niya an kasalanan, di ba? Pero gin-point la gihap niya hira na hi Lord, grabe it grace ni Lord. God's conviction was never meant to leave his people in despair. It was meant to lead them back to himself. Duwa an Israel, nag-failed hira han God's invitation para ha ira nga bumalik ngada ha iya. Bugto, the same is true kun gintatawag hira ni Lord bumalik ha iya, ha aton gihapon, bugto. Let us return to the Lord. Samuel then gave them the reason they could return with confidence. Waray hiya nagyakan nga, hi Lord, ginfo-forsake na kamo niya because waray niyo na-realize an iyo mga mistakes. Waray hiya nagyakan nga, diri kamo ni Lord kakarawton kay diri pa kamo naging better. Instead, bugto, nag-declare hiya nga, "For the Lord will not forsake his people for his great name's sake, because it has pleased the Lord to make you a people for himself." Grabe, Lord, bugto. Grabe niya grace. Maaram hi Lord han ira mga kasalanan. Maaram hi Lord han aton mga kasalanan. Pero waray hiya nagyakan nga diri na hiya ha imo. Our past failures doesn't cancel God's invitation to return, bugto. It is the same truth, bugto, that God is giving us today. Perhaps, ano, diri ko ikaw kilala, bugto, or maybe you are drifting away slowly ngada kan Lord. An imo passion ngada kan Lord, waray na. An imo commitment, tikawara na. Maybe an aada ha imo kasingkasing, kahadlok na, waray na pagtapod ngada ha iya. Or maybe, these worldly things na may-ada ka, nadi-distract ka para ig-follow hi Lord ha bug-os mo nga kasingkasing. Pero again, bugto, God's invitation remains the same. Return to the Lord. Hi Samuel bugto naintindihan niya nga an prayer, diri la hiya mere responsibility. Di ba, nagyakan hiya didi kanina nga, "As for me, I will, Lord," nayakan didi, "As for me, I will certainly not sin against the Lord by ending my prayers for you." Grabe hi Samuel bugto. Gin-pray niya ini nga mga tawo. So, para ha iya bugto, an prayer diri la hiya responsibility. But it was an act of obedience before ngada kan Lord. Kasi, waray iba nga magpre-pray ha ira. Hiya an gintawag ni Lord to be their leader, prophet. Di ba? Waray iba bugto. Diri Saul. Kasi iba an nakatuka ha iya nga responsibility, but it was for Samuel. So, an iya ginhimo bugto, misan waray niya ganahan unta, ano, nga ig-pray ini nga mga Israelites, pero throughout han iya kinabuhi, grabe it iya talaga pag-obey ngada kan Lord. So, gin-obey niya hi Lord. Even though he was no longer Israel's judge, he never stopped interceding for God's people. An iya position man nagbag-o, diri man na hiya leader na han Israel that time, pero an iya commitment para mag-pray waray nagbag-o. Samuel also promised to continue teaching the people the good and the right way. Though he no longer, ano, serve as judge, he remained faithful ngada kan Lord as prophet. Still, continually hiya nagpo-point ha mga tawo to come back to the Lord. Ngan same as true ha aton life bugto, hi Lord, may-ada hiya ginhatag ha aton nga mga faithful leaders. May-ada ka ba leaders yana? Hin-o dinhi an diri pa naka-join han cell group? O, may-ada pa diri maaram. May mga bag-o kita yana, may mga magkakamada ito niyan. Bali ito, ano, kon di pa kaw maaram han cell group, pakianhi na la nag-invite ha iyo. Pag-join kita, ano, han cell group. So, kita, ano, we are part of a cell group. May-ada na kita yana cell group, may-ada kita mga prayer warrior, ano, and those are our leader, an aton pastor, an aton mga mentor. Grabe hira ka-faithful bugto nga misan gaano kita nawawara, wara-wara kita bagan brownout, ano, wa na pod naapod. Pero grabe hira. Grabe hira nga nagpe-pray para ha aton. Ngan bugto, diri la ini about ha leader nga nagpe-pray, ano. Karuyag liwat ni Lord yana nga gamiton naton nga example hi Samuel nga kinahanglan gihapon naton mag-pray bugto. It is God's calling for every believer bugto nga mag-ampo. We are called to be people of prayer. The very thing na ginkakaibahan mo ha mga tawo nga adto yana ha gawas is that you have the Lord and you have prayer as your weapon. Or bugto, nagpre-pray ka pa ba? Danay, pag may service, kay an pinakauna, prayer. An amen, buwas na. Asya ka ba ito nga nagpe-pray bugto? Or waray na? Waray ka na uroampo? Bugto, again, we are called to pray for our families. Han aton church, han aton mga leaders, ngan even an aton nation, bugto. Kon nakikit-an niyo gaano na kasamok an aton yana ha nation, ano, ha mga nangyayari, it is actually a calling ha aton nga mag-ampo. May pakialam ba kita ha nation naton yana, bugto, or waray la kita? Bahala gad hira dida. Diri man ako, waray man ako balak dumalagan pagka-presidente. Bugto, pagkita-kita gihapon kita han news, kay diri kita maaram an aton igpre-pray han aton nation, kon diri kita maaram liwat an nangyayari. So, in a world filled with fear, division, and uncertainty, bugto, prayer should not be our last option. It is our first response, bugto. Kay Kristiyano man ada kita, di ba? So, pag-pray kita. Siring pa ngani nabasa ko nga quote kan Clement Stone, "Prayer is man's greatest power." Diri an kili-kili power, pero an aton is prayer. Prayer is one of God's greatest gift para ha iya mga anak. May ginhatag na gift ha imo hi Lord, bugto. And that is prayer. Gingagamit mo ba iton? Through prayer, bugto, dida kita nababaro ig-surrender an aton mga burdens. Dida kita nababaro nga ig-seek an wisdom ni Lord, diri an aton own wisdom. Through prayer, we are able to stand ha gap for other people. And through prayer, we are able to declare our complete dependence ngada kan Lord. Prayer, bugto, diri ito hiya sign han weakness. An prayer, aton ito expression han aton dependence ngada kan Lord nga diri hiya nagfi-fail ha aton. Hi Samuel, bugto, gin-end niya an iya farewell message with both encouragement ngan warning. Di ba, gin-encourage anay niya an mga tawo na hi Lord, willing hiya ig-take kita balik ngada ha iya. Gin-allow niya nga maalala nira gaano hi Lord naging faithful ha ira. And that God, bugto, He never failed us as well. Basahon ta la an warning ni Samuel, na yakan niya didi. But be sure to fear the Lord, faithfully serve Him, think of all the wonderful things He has done for you. But if you continue to sin, you and your king will be swept away. An grace ni Lord should never make us be careless about doing sin, bugto. Tungod nga gracious hi Lord, sige, himuon ko na la utro an kasalanan, gracious man hi Lord. No, bugto. An grace ni Lord dapat diri ta hiya license to sin. Instead, dapat an grace ni Lord asya an makakapagpukaw ha aton nga mag-repent kita. Magkamay-ada kita han renewed obedience ngan wholehearted devotion ngada kan Lord. Ini nga chapter, hano, kababalance niya kon i-studyhan mo hiya kay nag-talk hiya about han grace ni Lord. At the same time, naghatag gihapon hiya han message about paano ni Lord gini-extend an iya grace sa aton. And God is calling His people the same way, bugto. As it is written, bugto, ha Romans chapter 5, verse 20, "Where sin increased, grace abounded all the more." God's grace, bugto, is greater than our failures. But it is never a license to continue living in sin. True repentance always leads to transformed an aton mga kinabuhi. Ngan as we remember the God who has never failed us, may we fear Him, serve Him faithfully, and allow to follow Him with all our hearts, bugto. Let us stand, mga bugto. I invite you to just close your eyes ngan ig-allow la hi Lord mag-move ha aton yana, no? As we are being reminded kung gaano hi Lord naging faithful, let us be reminded, bugto, nga hi Lord never ka niya ginbayaan tikang katikang. Samuel reminded Israelite of God's faithfulness. He confronted them with seriousness of their sin. Then he encouraged them to fear the Lord, serve Him faithfully, and not to turn away from Him. That same call is for us as well today, bugto. As we stand before the Lord, let us quietly examine our hearts. Have we remembered God's faithfulness? Naalala mo pa ba, bugto? Or gin-allow mo na an kahadlok, pride, an mga blessing nga nakukuha mo han kwarta nga may-ada ka, or ha relationship nga ginsasamba mo? Perhaps, bugto, the Lord has been speaking to you today. Perhaps the Lord is calling you to trust Him again. Perhaps the Lord is calling you to renew your commitment to serve Him. all of your heart? Or perhaps He is simply reminding you not to forget all the great things He has done for you. If today your desire is to say, "Lord, I want to fear you. Lord, I want to serve you with all my heart. Lord, help me trust you again," then I invite you, bugto, to come. Let us sing this song ngada kan Lord. Let us come before the God who has never failed us and give your heart to the Lord, bugto. Let's sing this song, bugto. Jesus is calling. Have you come to the end? Say, do you thirst for a drink from the well? Jesus is calling. Oh, come to the altar, the Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, the precious blood of Jesus Christ. Leave behind your regrets and mistakes. Come today, there's no reason to wait. Jesus is calling. Bring your sorrows, from the ashes a new life is born. Jesus is calling. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with Ginoo. Bisan gaano kami, Lord, nagfi-fail, ig-remember an imo goodness ha amon life. Lord, thank you. Because as you called us once again to come back to your very presence, Lord. Thank you, Lord, because your grace is abounding even when our sins also abounds, oh God. Lord, if nangangalimot kami, Lord, an imo mga ginbuhat ha amon, may you remind us once again, oh God, to humble ourselves before you. We don't want, Lord, nga magliliba kami an amon mga kinabuhi. Diri namon nare-remember kung gaano ka naging faithful ha amon. For if we are going to look back, Lord, waray mo kami pabay-i. We considered ourselves as nothing, Lord, before, but now we have you, Jesus. And that is something, Lord, nga ginlo-look forward namon hini nga life nga may-ada kami. We are no longer, Lord God, your enemy. We are now your friend. We are being called your child, Panginoon. And that is enough, Father. Diri man namon, Lord, makarawat tanan nga amon prayers. Enough na, Lord. Nakaupod ka namon habang naggo-go through kami han mga difficulties han amon kinabuhi. You are enough, Father. For Lord, we don't want a life nga waray ka, Panginoon. We don't want a life nga diri ka magmumumugad. We don't wanna go to places nga diri ka namon ma-honor, Lord. We don't want to do things, oh God, nga nasasaktan ka namon, Panginoon. Tonight, Lord, remind your people once again, oh God, that you never failed us, Lord. You continue to be the God of Abraham and Jacob, oh God. You are faithful through every generation. And even to our nation, you are faithful, oh God. You are the Lord of our hearts, and you are the King of this nation, Lord God. May you move, Lord. May you continually move, Father. Yes, Father Jesus. Once again, Lord, we just wanna thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord God. Our hearts, Lord, cannot contain kung gaano kami ka-thankful han imo mga ginbuhat ha amon. Lord, enough na nga kaupod ka namon habang nabubuhi kami, Lord. You are enough, Father. And thank you, Jesus. Thank you, Lord. May you continually, oh God, remind us the secret of your kingdom through your word, oh God. May you call us once again to become a person who is prayerful enough, oh God. And once again, Lord, you are the God of our lives. And we exalt you, Lord. We adore you, Father. Hallelujah. Thank you, Lord, for all that you've done for us, Panginoon. Thank you for your word, O God. Thank you for the reminders, Panginoon. Our hearts are full of gratitude, Panginoon. Our hearts cannot contain, Panginoon, how much we are grateful as we remember how you've been so good to us, Panginoon. Knowing that we are serving a God that is faithful, a God that is good, and a God that is constant, O God. Lord, mauli kami yana nga gab-i ha amon tagsa-tagsa nga mga balay nga madinaugon, equipped and renewed, O God. That revelation, Panginoon, that secret of your kingdom is just so refreshing in our hearts, O God. And we'll continue to cling on who you are, Lord. We'll continue to cling on the promises that you have given to us, Panginoon. Lord, we'll continue to trust you with all our hearts, Panginoon, as we live, God. We'll continue to praise you. We'll continue to glorify your name, O Jesus, because you deserve it, O God. You deserve all the highest praises, all the glory, O God. Our mighty, our mighty Jesus. This we pray in Jesus' name. Amen. So, pwede na po kita mga lingkod, mga bugto, for some reminders. So, our weekly announcement, we have our SFC Catbalogan page, our YouTube channel, our K Alpha, XAK Alpha page, our midweek service every Wednesday, our Fridays student ministry, our Bible study with Pastor every Saturday, our Sunday service celebration every Sunday, and our children ministry every Sunday at 2 p.m. So, asya la po, mga bugto, hinay kamo pag-uli.